Mose lekhabu masa, Genesis kiti, Semtilbu bung 17. Cheptan hi kitepna melchihna. Chang 1. Abram chu kum 99 alhinin Pakai Abram henga ahung kilah in ajah a, Keima Pathen hatchungnung kahi, ka angsunga vahle jing jingin lang chule nolna beijin um jingin. Chang 2. Keiman kei le nang ka a dingin kakitepna napeng kating, chutengle hapunpuna kapunsah ding nahi, ati. Chang 3. Chuphatnin Abram in tola amai asulut tai. Hichun Pathen in ahin houvin hitin aseije. Chang 4. Vetan, nangma kitepna chu nanga uma ahitan, hijeh a chu nangma chitin namtin dinga pa nahung hi ding ahi. Chang 5. Namin jong Abram kiti kit lou ding, namin chu Abraham joh kiti ding ahitai. Ajeh chu keiman nangma hi chitin namtin dinga mipa kahisah nahitai. Chang 6. Keiman nacha nanao hapunpuna kapunsah a, nanga kona namtin vaipi kasemdoh ding, chule leng ding ho jeng jong nanga kona hung kondoh cheh ding ahiuve. Chang 7. Chutia chu keiman kei le nang kah a kakitepna chu kaphudoh ding ahin, nangma nunga nason nachilhahte toh kakah a jong hichu akhang khang uva atonsotna kitepna hijing ding, nang le nanunga nason nachilhahte dinga na Pathen u kahi jing ding ahi. Chang 8. Chujongle nang le nanunga nason nachilhahte chu nakholjinna gam hi ahin, Canaan gam pumpi ahin, natonsot goulo dinguva kapeh ding, amaho dinga jong a Pathen u kahi jing ding ahi, ati. Chang 9. Pathen in Abram jah a chun, nangma tah jengin jong kakitepna hi nanit jing ding, nang ding jong nanunga nason nachilhahte dinga jong akhanglhung keiuva ding ahi. Chang 10. Kei le nangho kah a nanunga nason nachilhahte toh ikah uva, nanghon nanit jing dingu ahi, kati keima kitepna chu hiche hi ahi. Nalah uva pasal tapou chu achep kitan ding ahi. 11. Hitia chu natahsa vun u valo aboh lai chu nachep u kitan soh kei ding, hichu kei le nang kah a kitepna melchih jingna hiding ahije. 12. Nalah uva pasal tapou chu ni get ahung lhin lhin le achep kitan jeng ding, nakhang khang uva ding ahi. Na insung pengden hihen lang. 13. Na insunga pengpa jong, suma kichodoh pa jong, akoi koiya chu achep kitan cheh ding. Hitia chu keima kitepna chu atonsot kitepna um dinga, natahsa vun uva naput dingu ahi. 14. Cheptan lou pasal tapou atahsa vun val aboh lai kitan lou jouse chu keima kitepna asuhkeh ahitan, hitobang mihing chu amite lah a kona kipaidoh jeng ding ahi, ati. 15. Pathen in Abram jah a chun, najinu Sarai jong amin Sarai nati lou ding ahitai. Ijeh inem itile amanu min jong hi Sarah hijo ding ahi. 16. Keiman amanu hi phatthei kaboh a, chujongle amanu a kona hi chapa khat kapeh ding nahi. Hitia chu keiman amanu hi phatthei kaboh a, ama jong chitin namtin nu hung hiding, mitin vaipi leng ding ho jeng jong amanu a kona hung pengdoh ding ahiuve, ati. 17. Hichun Abram jong akunin chule anuitai. Chuin alungthimin ama le ama akihouvin, kum 100 lhingsan jong cha ahin nalai ding ham? Chule kum 90 lhingsa Sarah jong khun cha ahin mong nah ding ham, ati. 18. Chuin Abram in jong Pathen henga chun, O kadeh, Ishmael chu nangma angsunga hingthei dol hivangle ong, atile. 19. Pathen in jong, thonlou hela najinu Sarah khun chapa khat ahin hinpeh ding ahin, nangman ama min chu Isaac nasah ding ahi. Keiman ama le ama nunga ason achilhahte dinga Keima kitepna chu atonsot geiya kitepna um jing dinga kaphudoh ding ahi. 20. Ishmael dingin jong keiman nathu kangaipeh tai. Ven, ama khu phatthei kaboh a, chule acha anao kapunsah ding, ajat hahkeh a kakikehsah ding, gamvai pothei cheh pasal 12 jong ahin hindoh ding ahin, hitia chu ama khu nam lentah kasosah ding ahi. 21. Ahinlah keima kitepna vang chu Sarah in khovei tulai phatna nahin hinpeh ding Isaac chutoh bou kaphudoh ding ahi, ati. 22. Amatoh akihouchai phatnin Pathen chu Abraham koma konin chunglama akaltou tai. 23. Chujouvin Abraham in jong achapa Ishmael ahin, sohho ama insunga pengden hihen, suma achohtho hijongle Abraham mite lah a pasal tapou chu apuikhomin, Pathen in aseipeh bangbang chun, hiche nikho lele chun atahsa vun val u athenglou lai chu achep atanpeh sohkeijin ahi. 24. Abraham chu atahsa vun val athenglou lai achep akitan chun akum kum 99 alhingtai. 25. Chule achapa Ishmael chu atahsa vun val athenglou achep kitan chun kum 13 ana lhingtan ahi. 26. Chuche nikho lele chun Abraham le achapa Ishmael achep lhon kitan ahin. 27. Chule a insung pasal jouse, insunga pengden hihenlang, gamdanga mi chapa suma kichotho hijongle abonchan amatoh thakhatna achep kitan tha cheh ahiuve. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.